hoya angĩkorwo twĩ mũcemanio-inĩ ũyũ angĩkorwo twĩ mũcemanio-inĩ ũmwe tafadhalini tũharũrũkei arĩa mwĩ kũrĩa ngĩrĩrĩba igũrũ ndĩrehoya twĩtĩkĩre kũharũrũka na rĩrĩ nĩ itangatho rĩakwa rĩa thayũ arĩa twĩ kũrĩa arĩa mũikarĩire gabomu karĩa tafadhali ĩtĩkĩrai kũharũrũka niĩ no kũmwĩhoya ndĩramwĩhoya arĩa mwĩ kũrĩa ngĩrĩrĩba igũrũ tũharũrũke hĩndĩ ya mbere tũharũrũke hĩndĩ ya kerĩ tũharũrũke hĩndĩ ya gatatũ tũharũrũke itangatho rĩakwa ngũrĩkinyia hau ĩni rĩu koguo arĩa mwĩ kũrĩa nja hama-inĩ twogoke tuikare thĩ ĩni bio ũguo ĩni nginya mekona-inĩ ĩno o mũndũ wothe akorwo aikarĩte thĩ ogoka ikarĩra gĩtĩ itĩ nĩ nyingĩ mũno naye tũraingĩra twĩhĩkahĩkei tuikare thĩ nĩgetha rĩu kuma hau tũcokererie kĩgoco-inĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo akorwo akĩingĩra aya tũingĩrei ũgoka ũhĩtũkĩte nginya mũico ũyũ tũgoka tũhĩtũkĩte nginya mũico ũyũ na area ĩno yaha mbere hatirĩ na itĩ nyingĩ ciĩ mwena ũrĩa kona-inĩ ĩrĩa he kaũndũ ke hau kona-inĩ ĩrĩa aya magomanĩte hau ũguo tũikarĩre itĩ kaũndũ kau karathi na mbere hau gatige tafadhali. Thank you very much. Etikara itorogamena iguru tuthie na mbere. Wapi kelele ya the Deputy President of the Republic of Kenya. Noma. Wapi shangwe na vifijo. Wapi vigelegele yake mnaibu rais. Tukule ngoma sasa. Fire si fire. Na William Ruto. Noma si noma. Na Kithure Kindiki. Fire si fire. Na William Ruto. Noma si noma. Na Kithure Kindiki. Tutam na William Ruto. Tutam na Kithure Kindiki. Tutam na William Ruto. Tutam na Kithure Kindiki. Kenya yetu ya amani, hatupendi ukabila, kelele na vurugu tumekataa. Hapa kazi tu na William Ruto, hapa kazi tu na Kithure Kindiki. Ni tutam na William Ruto, tunasema tutam na Kithure. Ikibamba sana wapi nduru wewe. Asanteni sana Mheshimiwa Naibu Rais
kwa ruhusa yako ningependa sisi wote tusimame wima kwa ajili ya wimbo wa taifa, na wale wako na kofia ambazo sio rasmi tuzivue tafadhali. Asanteni sana Mheshimiwa Naibu Rais, kwa ruhusa yako ningependa kumuita Reverend Evans Irungu aweze kutuongoza. Bao sisi wote ni watoto wa nchi. Tunaomba na kuikabidhi kwako na viongozi wetu wote kutoka mkubwa wetu, our president. Want to thank you so much because his life. How we pray that you continue to encourage him, even to protect him and to keep him. Want to thank you because of the deputy president, our brother Kidiki. Want to thank you because of his life. Thank you because of his faith and even his belief. Akiwa ametembea hapa kwetu, tunakushukuru kwa sababu ya ule upendo. Tunamuombea anapoendelea kufanya hii kazi yako na kazi yetu Bwana, utaendelea kumshikilia, kumtia moyo na kumfariji. Tunakabidhi mkutano huu kwako na tunakuamini ya kwamba itakuwa ya baraka hata kwa kaunti hii yetu ya Murang'a, hata kwa sub county yetu ya Kangima. Tukimkumbuka ambaye ndiye our very MP ambaye tunampenda Bwana Kehongi, tunamuombea baraka, tunamuombea ulinzi. Tunajikabidhi wote, hata wao wote ambao wamefika pamoja na kiongozi wetu, uendelee kuwabariki hata kufika hapa kwetu. Tunakuaminia Kangema yote, tunakuaminia Murang'a, tunakuaminia nchi yetu na hasa mkutano wa leo. Bwana, tunaomba ya kwamba wote ambao wamefika, walio mbali na karibu, utazidi kuwabariki. Yote tunaikabidhi kwako, tukiwa kwa imani itakuwa kwa baraka kwa nchi yetu, kwa Murang'a na hata kwa Kagema. Tunaomba kuanza na wewe na itakwisha pamoja na wewe na kwa wema na uzuri wako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kushukuru. Amen. Asante Mheshimiwa Naibu Rais, kwa ruhusa yako ningependa kumuita mbunge wa hapa Mheshimiwa Kihungi aweze kuendelea na ratiba. Asante. Okay, asante sana, His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, wajumbe ambao wote wameandamana na yeye, wananchi wa Kangema, habari zenu?
Tusalimiane hivyo. Bwana asifiwe. Harambee. Harambee. Asanteni sana na tunashukuru zaidi His Excellency the Deputy President kwa sababu